Haimena ze ibe tingchua, i lungtapenme ne namai keramkeu zie 28, tak mai gu Marasam News kedeirei nsa, Chuna Times bia gene pungwang gai de lei. Kuki gu sipai hekum tew ra kedalume bau ne Narayan Sena Region, Bishnupur District, Manipur ge hereinggibe gene CRPF gu sipai mina hangna chai di lei. Aime CRPF sipai chai dibe bau ze 128 Battalion sipai hechangme bau gu paramilitary force lei kacheu lei. Police ne marasam pau gaibe sai sui ze Kuki gu sipai hekum tew ra kedalume bau ne Moirang Police Station, Bishnupur District kangge bambe keloa ge danai rimai mui ding gene herei kapchu ze zinai keramkeu zie 27 kam mai tingchu kunta 2 minute 15 kechang Narayan Sena Region, Bishnupur District ge herei kap kai de lei ze sa lei. Marasam pau gaime ne sa ze Kuki gu sipai hekum tew ra kedalume bau ne 128 Battalion CRPF gu sipai bau gu namdi outpost ge dumpuak kap kai bei ze dumpuak pau patbe gene sipai mina hang medai penui zi Jadev Das, N Shankar, Arup Sani benai Aftab Hussain kahazam de lei. Aime ruage N Shankar nai Arup Sani kahazam mi di ze chai di lei ze kacheu lei. Veer Bahadur Singh Purvanchal University, chira kanangbe leine kakateibe bam Uttar Pradesh, Jaunpur ge lesiname ne penui gu exam answer sheet ge Jai Shri Ram nai cricketer zi ramme Rohit Sharma, Virat Kohli, Hardik Pandya zai kedabe zi ramme raw gaibe ziegene lesiname du exam pass tew ra peibe run mak ze 50% mark ria peibe ziegene lesiki hube set ge katei tâtewbe kau professor mina hangna du penai tabam gene tensau gai de lei ze kacheu lei. Aize Veer Bahadur Singh Purvanchal University gu former student pesongka gu lesiname ne zikum kepaîkeu zie 3 ge RTI, Right to Information Act kang gene pharmacy course keteibe lesiname gu exam sheet kangkui kanzei kakesang kedai ra lesiname gu roll numbers ramme pei gai lube chângge patpat de lei. Aize lesiname Divyanshu Singh ne Professor Vinyan Verma nai Professor Ayush Gupta du kesiandam gai ze, aime professor hangna ne lesiname dagene henim lu tew ze exam pass tew ra teleu gaibe affidavit pelam pelane panzei rangchi chiak kaibe Uttar Pradesh gu heram gu laksaibe Governor dage pei gai lube châng patpat de lei. Manipur Chief Electoral Officer, CEO, election tedeu ge ning tinggeu ze rezie peipeu ne zinai keramkeu zie 27 kam mai ge samhepat kai ze Outer Manipur Parliamentary Constituency ge vote tube ki polling station seruk ge keramkeu zie 30 dam mai ge vote tu kedai gu de lei ze samhepat kai de lei. Aipau samria hepat kaibe ze India de gu election tedeu ge ning tinggeu ze bam bau Election Commission of India ne kechilua gaibe luigum ze danai keramkeu zie 26 rimai lo 18 Lok Sabha election, India de gu body peime ramme wangdui lu ze samrambe ki parliament ge haî kelei tew ze sumsabe peu hangge India de gu pedeiname ne mine mine kanchibe lam ge vote tube tatkeube ge Manipur dei Outer Manipur Parliamentary Constituency seat hangge vote tube ge mâ pethâu makbe gene herenchi ze tew kansia benai voter nai kusarit ki gu tedeu ge mâtatewme bau kakge kebuakbe misongga pepe ziegene aime polling station vote tube ki seruk ge vote tu gaibe mâ peruang gabe lei ze hepat kai de lei. Mbai kiangna underground hangge rehei gaibe mi protection money mpuâ misongga pensuibe nggi benai ngkai makbe tew ze Confederation of Nagaland Chamber of Commerce and Industry, Nagaland dei ge lilaptewme bau nai meru ramme chempeume bau ne zinai keramkeu zie 27 kam mai ge indefinite shutdown mâ keta leine kanambe tatkeu de lei. Anui haimena ne chigai ra yi lei Dimapur namdi ne aipau indefinite shutdown mâ keta leine kanambe danai keramkeu zie 26 rimai ge tatkeu de lei zai zinai kam mai gene chu ze Nagaland dei pebam leine ge lilaptewme bau ne mâ keta leine kanambe tatkeu de lei. Nagaland dei ge lilaptewme bau zai meru ramme chempeume bau ne rangchi chiak kai ze Naga political group hênam kiangna ramme ne li kadet ze lilaptewme bau du tew kakeheinsuibe zaine mpuâ misongga ha benai penui gu tuki ge samsa ra kûgainsuibe ziegene penui ra tabe tewlia gu lei kacheu lei. Nagaland dei ge lilaptewme bau zai meru ramme chempeume bau ne ranglia gai ze aipau indefinite shutdown mâ keta leine kanambe tatkeu rabe ze lilaptewme bau ne penui lung makbe nai wangchang lakbe lia gaibe Nagaland sokri mbia gene nzet ze pukak gai ze i ra teleu gai mak tane tatkeu gu lei kacheu lei. Mumbai Police ne danai keramkeu zie 26 rimai ge look out circular lesi ndi ru gai ze kezit rume dung gu pepeipeu Lawrence Bishnoi pe sipeu Anmol Bishnoi du pi ru ra hangge rang gai de lei. Aize danai keramkeu zie 14 takmai tingchu kunta 5 Mumbai namdi Bandra area ge Bollywood actor Salman Khan lungbe ki Bandra Galaxy Apartment hela ku ge kemau tâtewme ne gimi kap kai lube chang de lei. Anmol Bishnoi nai Lawrence Bishnoi du Mumbai Police ne Salman Khan lungbe ki hela ku ge gimi kap kaibe deu ge wanted lei ze ndu lia gai de lei. Kezit rume dung gu pepeipeu Anmol Bishnoi ne chuna Canada dei ge la lei zai US deime mbeigut ze bam sui de lei kane, danai Salman Khan gu office ge kakeheibe leisi email ngau de lei, IP address pi gai dege Portugal dei ge laleu lei ze police gu sipai saibe ne marasampaume dage ranglia gai de lei. Argentina pui pe zi ne Alexandra Marisa Rodriguez, pa tingkum 60 pui ne kedeirei di di ge heleu yibe ramme du, heleu yibe penui pum ngau yibe kahelitbe tariam, Miss Universe Beauty Pageant 2024 ge Alexandra Marisa Rodriguez du kedeirei di di ge heleu yilang ngau yilangbe pui de lei ze Miss Universe 2024 gu peichup ro gai de lei. Alexandra Marisa Rodriguez ze La Plata, Argentina, Buenos Aires province gene lei. Heleu yibe gu guang peichup ro gaibe runne mak ze, petâ pengeu chî mi gai lube ta ze, hingde chibe kau lawyers benai, nai'nsangne rasam rabe kau journalist lei kacheu lei. Marasampaume ne sa ze, Alexandra Marisa Rodriguez ze, pa tingkum 60 hei ning ge, railangbe tew ze Miss Universe lu railang ri lei kacheu lei. Haimena ne chigai ra yi lei Miss Universe dimchu game bau ne, zikum tingkum 2023 ge, nteumena dage ndu pat lia gai ze, henai kum gene chu ze, Miss Universe Beauty Pageant Contest ze, heleume tingkum 18 peireige bamme leine, aipau contest ge kezau gai dau bui de lei. Keraibe ting âne Miss Universe Beauty Pageant Contest ze, tingkum 18 gene, tingkum 28 lungge bamme bau du runne lugut de lei. Israel nai Hamas kakge hereitewtat ze bambe keu seruk chang de lei chige, Israel dei ne rangchi chiak kai ze, Israel nai Hamas kakge herei kapsaurabe ceasefire mpui ze hostage deal, hekum tew ra kedalume Hamasme ne Israelme mina misonggame du tewchat ra hang nim tat nibe bau du mphat kabe mpui ne, nalang pedau yibe last chance tew ze, Israel gu sipaime bau ne tingrunbia ge bambe namdi, Rafah namdi huagut ra chat kabe luigum ze, hereitewgut makbe suage, pampui nalangbe tew ze, pei gai de lei kacheu lei. Israel dei gu pepeutewme ne sa ze, Egyptian benai Israel gu haî kelei tew ze, samsame bau representative ne, danai keram keu hezie 26, rimai ge, kibe mpui hangge hedeu dam mi ze, damsam gai de lei zai, Egyptme ne hekum tew ra kedalume, Hamas bau du, hostage deal gu samria, Israelme ne riakeu gabe ge, hezu ga ra hangge rang gai gu lei ze sa lei. Israeli gu sipai saibe ne sa ze, Gaza namdi ge Hamas gu pepeupeu, Yahya al-Sinwar ne hostage deal, hekum tew ra kedalume Hamasme ne Israelme mina misonggame du, tewchat ra hang nim tat nibe bau du, mphat kabe mpui hang ziegene, Israel sipai bau ne Rafah namdi, huagut ra nchat kaibe, kakeziebe tâtew ra pheuziat mak ku lei ze rang gai de lei. Israelme ne sa ze al-Sinwar kacheupeu ze, zikum hebai keu hezie 7, tingkum 2023 mai ge, Israel dei hekum tew ra kedalume bau, Hamas gu mastermind, pechiam perak teleu gai ze, Israel dei baudime du gihiam dibe tatew gene, mina 1200 Israel gu sipai dung zaine, pedeiname chai di de lei. Israel gu sipai saibe ne sa ze, Israelme mina hainame du, tewchat ra hangge nim tat nibe dui du, al-Sinwar mbai bam, Rafah namdi, kedeikui bung kapelabe ge mbai ra num gai de lei ze kacheu lei. Palestine Civil Defense ne sa ze, penui ne kedeirei dei di menai, heba guak chak tâtew nsam ze, Gaza namdi ge Israel dei ne sau gai lube chang, baudime du gihiam dibe herau bam kechum, ge kechaipum, 392 ngaube lam ge, peu kesigut ra hangge, tâtew nsam gu lei ze rang gai de lei. Palestinian dei du teinsap ze bambe leisiname, pro-Palestine supporter, US dei pebâm kecham kecham bang ge, penui rata ze protest tewbe ziegene, Georgia State Patrol officer, duty tat rube police saibe ne stun gun gimi kap kai ze, leisiname du hingde luigum ze tui gai de lei. Zai Emory University campus pezuilung Atlanta, US ge leisiname ne Palestine dei du teinsap ze bambe ziegene, police ne hingde luigum ze tui gai de lei ze sa lei. A zi ne lungtapenme namai hang â aigene Marasam News luai gai de lei.